Puilano lamsogo khajani takhuk tai bukhuk songno. Ang norokno tini mairum gurani awang khlai phunuknai, mangso bai khe tei khasa mairum bo rwi phunuknai. Nahadi oro o ang aboni bagwi awang khaina bagwi oro mangso khuri thaisa nakha rukjak, tarpore hasing, piyaj, risum, moso tai aluk twiwi rugwi khugwi nakha. Ang omo bai khe obo jotono rabainai. Rabaikha, hinkhe ang oro alukno bo omtwi kheno rawi rwna hinwi uansukha. Nahadi, obo hai khe rawi rwnai. Norok rawi riya hwnkha hinkhe norok sapigwi bo rwi mano alukno, sapigwi gura gura khai. Nahadi, Maggi hai wngwi tongkha omo rubui rubui khlaiwi. Naithok wngwi obo hai khe rawi rwbai sinai jotono. Rabaikha, nahadi. Am pore yango mairum kisa muthungwi nana bagwi twi kutung khainai. Twi glass thaisa nakha, ang o glass bai khe glass thaisa. O map baino chwng mairum gura bo nanai, som kisa rwnai oro o. Som kisa rwbaimani pore thok kisa rwnai. Thok 2 chamuch swk rwnai, thok 2 chamuch rikha, omono goli rinai, twi kutung goli rinai, goli baikha, tak mairum duita glass risinai, om baino mairum powder, obo hai khe kolyawino kinar kinar khe boli rinai ang. Abo hai khe twi muthung hor ekdom kom khe rwna nangnai, kwbang hwnkhe khamwi thanai se, am bagwi jotoni se hor kom obo, tabuk 5 minute obono borok twi rok kusu baina bagwi 5 minute bono kholobwi tonnai, o bwlamno bo muthubwi rwnai. Nahadi 5 minute pore bo hai wngwi thangkha, belaino kutung, gas off khaikha, obono thanda rwnani bagwi, kisa thanda rwnai sapikna bagwi tei 5 minute kholobwi tongnai. Tei yang chini karai tungwi tongkha mangso songnani bagwi, piyaj ramani obo thogo rinai, tei moso ramani obo bo thogo rinai, tei hasing risum bo joto rabaimani oro thogo yoknai tabuk. Thogo yoknai, omoni pore som kisa rwnai, som hwnkhe rwkha hwnkhe chini piyaj moso rok ton ton tar tari noromwi thango, aboni bagwi som swkang rwui kolkhai belaino kaham, aboni bagwi kolkha wngwi se thangkha nahadi. Oro tabuk moso guri kisa rwnai, aboni pore sotwi rwnai kisa, pore jeera powder bo kisa rwnai. Jeera powder, om pore kaham khe kolnai, kolbaimani pore chini mangso bo orono rwsinai, mangso rukjakno oro rwnai, mangso bai mosla rok kaham khe milina bagwi oro o kaham khe add wngna bagwi twi kisa rwi rwnai, twi rwi chini munui se tongkha, tabuk oro o aluk rukjakno ramani rwi rwsinai. Obo rwui kaham khe kolnai. Chini munui se thangkha, kaham khe kolnai. Kaisa koimung, norok ani video no chajagwi tongkha hwnkhe norok like khaidi, tei comment rok bo swidi, tei share bo khaidi. Tai jodi no kwtal wngwi tongkha hinkhe norok ani channel no norok subscribe khai rwdi, norok teibo kaham kaham nugwi manai, khe teibo design design nugwi manai swrammani songmungo channel no. Hambai. Chini mangso wngwi se thangkha, tabuk obono thanda khlainani bagwi tikhlai tonsinai. Yango awang ordek nakha sapigwi, tei ordek khe kutung khaino tonio kholobwi. Obo hai khe dulnai, dulwi ya petha khaiwi, ta khai khuri hai khe chwng kuthuk khlai sinai obono. Khuri hai khe kuthuk khainai aro mangso danani bagwi ta. Hinkhe obo norok jodi no mwtwi khai bele phuru yesi bai jodi no phatijak kha hinkhe norok yesi o twi bubului nadi, hinkhe phatiya wngnai, kaham khaino khai manai. Nadi kuthuk wngwi thangkha aro ta mui dasinai. Mui 1 chamuch je chakmani ta norokni ojon twi rwdi, kotor khe kotor, chikon khe chikon, je norok khaina muchungmani, eko obo hai khe danai. Damani pore bono Abo hai khe isi o norok twi bului nakhe teibo tar tari no srap srap wngo. Ang khe buliya. Eko abo hai khe khainai. Nahadi kiting se wngwi thangkha. Ta kisa duli rwkhaino kiting wngwi thanai ta. Nahadi duli rwnai. Yango ta khasa mairum o bulnai. Khasa mairum ang 2 ghonta chomwi twi rok swkrai tonikha. Tabuk oro o bulnai khasa mairum o motomnani bagwi teibo kothok wngnani bagwi. Abo hai khaibaikha, jotono no khaikha nahadi. Jotono bulbaijak, chini yango twi bo tungwi tongkha, tabuk bono muphunna bagwi. Boksai risinai. Muphunnai. Mwnwi se thangkha nahadi, wow. Bwswk motom jip jip wngwi thangkha, mairum joto ropho ropho khe kiyok bai khe, omo khe awang belep hai khe ang khai rikha. Omono khaiba mairum bai kiting kiting khe bului khaikha motomwi jip jip wngwi tongkha. Norokno obo kaisa ang rawi phunukgano. Raya swbaino phunuk siwano. Nahadi, wow, bwswk thogwi tongkha, hokuk tulung tulung swkai tong siwo, ekdom kothok wngwi tongkha. Omono khe rawi phunukgano kaisa. Nahadi, ekdom sopong sopong motom mani haino thobo thogomo motomo. Norok nogo try khai chai naidi, nahadi, bwswk kothok wngwi tongkha.